ke le dumedisa ka lebitso le letle la morena, ke le dumedisa ka lebitso le letle la ho ikokobetsa ka hare ho lena lefatshe la borona. Ke tlo bua ka taba, ke tshwere taba mona, ke re ke tlo bua ka taba lerato. Ho na le monna ka hare ho Baebele, monna ona e ne le mobetli wa finisher. O ne a etsa finishera motho ona, o ne a betla maplanka. Lenyoloi la modimo la theoha la kena ka hare mosadi, la re wena mosadi, wena le kgarebe, wena o so nyalweng, moya wa modimo o tlo kena ka gare go wena, o tlo belega lesea. Tumellano, agreement. Ya ba le kgarebe lena le ya ipotsa, ya ba le kgarebe le ya ngongoreha, le re aha, ke tla ima jwang, ke tla ithwala jwang ke se ka nyalwa, ke tla ithwala jwang hobane motho o ke entseng tumellano le yena ha re soka re kena ko bonna le yena, motho o ke entseng tumellano le yena, agreement. Ya ba lenyoloi le re o ska tshwenyega, ke tla tsamaya ke ye ho yena motho o entseng tumellano le yena. Ha le fihla lenyoloi ho monna, ho lona lesogana, ho motho a so nyaleng, le re mo ho yena monna, o ske wa tshaba, o ske wa tshaba ho nyala motho o entseng tumellano le yena, hobane se tlo bang ka hare ho yena ke moya wa modimo, se tlo bang ka hare ho yena ke moya o halalelang. Lesogana la ipotsa dipotso, la re ho tlogela ka sheko re tlo ba le secret nna le motho wa ka. From today we'll be having a secret between nna le motho wa ka. Lenyoloi ya zake le tsamaya le ya ho mme wa Maria kapa ntate wa Maria kapa relative ya Maria, le bolella relative hore motho Maria o tla ba ithwala ngwana ona ha se ngwana Josefa. Le ile mo batho ba babedi, two people, Maria le Josefa. Ya ba le sephiri, Josefa a mo nyala Maria, a na le sephiri, a ntse a tseba hore mosadi ona ka hare ho yena ho dutse moya o halalelang. Le kgalebela ka batho, ho dutse moya o halalelang. Ba le secret, batho kaofela ba ska tseba, wa tseba bona ba le babedi. Family ya bo Josefa ya ska tseba, family ya Maria ya ska tseba. Batho ha ba ya honeymoon ba ipusa ka mebele ya bona, ba utlwe monate ho ba mmogo. Bana ha ba kgona ho ya honeymoon because ka hare ho Maria ho na le moya o halalelang. Ke bua ka motho, ke bua ka lerato, ke bua ka tumellano, ke bua ka agreement. Ke shebile ka hare ho lefatshe leso, ke shebile ka hare ho lefatshe la ntate, ke shebile mahlomola a leng teng ka hare ho lefatshe la borona, ke shebile di-suicide tse di leng teng ka hare ho lefatshe la borona. Batho ba ipolaya, batho ba ipolaya. Motho o sa tsebeng next hore tumellano e etsa hore motho a ipolaye ke bao ba tla buang ba re moshimane a tla ipolaela ngwanyane o snacks so ngwanyane o sa shebeya haleng. A itsheba motho, a itshebile yena hore ha ne ka thola moshimane ona na tla tswella pele monate le yena. Ho na le tumellano, mo tumellanong ha hona ntho hore motho ke sekobo, ha hona hore motho ona ha sheba hale mo agreementeng. Ke batla ho thusa batho beso, ke batla ho thusa setjhaba sa ntate, ke batla ho thusa bo abuti le bo ntate mo ba dutseng teng. Ha motho a se a lahla tumellano, a lahla agreement le o mong, ha sa informa o mong hore ngwaneso ke a o tlohela ka hare tumellano, wena o tla sala o itshwere. Nna ke a ikopela mo lefatsheng la borona hore haebe ngwaneso ha o sa mmatla ngwana motho, etsa tsela
o se ke wa batla tshireletso, o se ke wa batla di-protection order, gobane ha se o bona o thotse bo mong o betere o tsamayang ka dikoloi, o na le maemo, o dulang ntlo tsa majabajaba, o tlohela ngwana ono wa motho o dieta di sekameng ka bakeng la hao, motho o e leng a itela a re tšhelete ke na leng yona ke batla gore ke ije le wena ngwaneso, tšhelete ke na leng yona ke batla o isa sekolong gore ka moso bana ba rona ba tle ba shebagale e le bana ba batho ba ileng ba tshwara ka thata. Go na le lestu la sekgowa le leo batho ba le ratang, easy come easy go. Ha o so le wa motho wa mme o shebagala o entse ke yena o wa dieta tse sekameng, ba ne ba sa o bone se ba o bona gobane o hlapile, o hlapisitswe ke dieta di sekameng. Ke batla o sheba ho lona bo abuti baka, ke batla o sheba ho lona ba foetho, ngwana motho a itele, ngwana motho a o hlatswetse, ngwana motho a o ainele, o shebahale. Ne ba ntse ba sa o bone, bo Sibongile ne ba ntse ba sa o bone le Momaki, bo Semakaleng ne ba ntse ba sa o bone, gobane jwale ngwana motho o hlatsweditse o anetse, o ainile ngwana motho ebile o pholishetsa le dieta se ba o bona. O kentse shopong tsa maemo ke re di-perfume tsona ke tsa maemo, ha o hlaya wena ho nkga monate se ba o bona. So o bona ngwana motho e le kolobe, so o bona ngwana motho a sena difikara, so o sebedisa bo ausi ba hao ba re ha tsebe le ho pheya. Mara ka nako le kopana le tsa tumellano bana beno ne ba siyo, ba kena ka hara manyalo bo ausi ba rona, ba kena ka hara manyalo bo abuti ba rona, ba kena ka hara manyalo bo mme ba rona le bo nkgono ba rona. Ke ya ke shebile ke tadimile tse etsalang lefatsheng la bo rona, ke sheba bo ntate ba rona ba sebetsang ho sireletsa le setjhaba. Ha o bona monna a nka sethunya a be a thunye le nkgono wa mosadi wa hae, a be a thunye le bana ba hae, bana bana ne ba seyo ka hara tumellano. Mara ke mang ya thubileng tumellano? Ke shebile Josefa le Maria ha ba ba le sephiri, ba le secret, ba re rona re le babedi fela. Ngwanona ke yena re tlo tsebang rona re le babedi fela. Ya ba struggle le banna. Josefa a ba le struggling ho baleisa mpa ya mosadi wa re le moya o halalelang. Mosadi ona a ba le sephiri le yena hore a re monnaka motho wa tlo nyalang ana ke tla reng ho yena, a zanga a re mme wa ka le ntate wa ka ba tla reng. O itse motho o ke entseng tumellano le yena a zanga re bo ausi ba ka ba tla reng, kapa bo abuti ba ka kapa di-cousin tsa ka di tla reng, bo mangano wa ba ka ba tla reng. O itse motho o ke entseng tumellano le yena. Jalo ke batla o ipotse ngwaneso, ha ile ka sheko so bitsa borangwane ba hao, bitsa bo mmangwane le boragadi hore ba tle ba o thuse hore o thube lejwe le leng ka hare ho wena. O thotse my sister o shinang, o shinisitswe ke mang my sister o? Easy come easy go. O tlohela motho o tsamaileng leeto le yena le nwela ke dipula. Wa tseba ho na le ntho tse hopotsang batho ditsela tsa bona, ho na le tsela eo e o hopotsang hore motho wa ka na le tjena. Nna ke hodisitse ke ntate molomong o na re ngwanaka o sa le monyane, o tla re ha o se o hodile wa ithuta tsa lefatshe. Ha se o ithutile tsa lefatshe o tla ikgethela ngwanaka hore wena o nka efeng tsela. Thuto eo a ileng a nthuta ka yona ntate moholo wa ka ke ntse ke tshwere le ngwana jwale. A re ngwanaka ha o bona mosadi wa hao a shebahala, kapa ha no monka o monkile wa ikgethela hore o wa shebahala kapa o tsamaisana le maikutlo a ka, hobane ha hona motho o mongwe mo lefatsheng le la Modimo, ha hona batho ba babe. Ke batla ho le thusa, ha hona sekobo mo lefatsheng,
ntho e etsang motho ke nama le madi le masapo ene kaofela rona re na le tsona ha ona motho o senang nama le madi le masapo hore motho o na le yena a tle a shebahale mo kenye man mo kenye disalunung o mo kenye mo ho dishopong tsa maemo o mo apesa diaparo tse tla mo tshwanelang hore ha o mo sheba o mmono o hopola tsatsi le la pele ha ne le tsa tumelano hore o se ke wa tlo wa wela melekong o se ka tlo wa wela ka gare go ditsietsi ba wela ka gare go ditsietsi ba le ka gare go kereke ba wele ka gare go ditsietsi o bo bone motho a na le maemo ka gare go kereke a le mo processing ya divorce gobane o kene ka gare go tsietsi agreement o e lebetse tumellano ke tla ke le thuse hore motho ha ipolaele hobane motho o a ratanang le yena a molahla baka la pele. I'll make one example e le hore le tla ipotsa le batho ha le e mong ngwane wa sekolo bana ba etsang grade 12 ha sa ngwetse di-exam ha a feitse bongata ba commita suicide potso ke eng a na ngwanona o ipolaela hobane a feitse why ngwanona o tlamele a ipolae hobane a feitse ha a ipolaele hobane a feitse the agreement the covenant a ileng a etsa le boyena ba hae ngwanona ha a patale school fees ha ntshe tjhelete ke batswadi ba ntshang tjhelete ke o ka sheko wa ipolaya ana o ipolaela hore tjhelete o e wastile na no bona batswadi ba ne ba ntsha tjhelete ya school fees ba tlo ntsha tjhelete e nngwe ya ho boloka yena hape so that's not a waste, it's the agreement e abileng le yona le boyena ba hae ha re eng ho ntate ba tshomile ba ileng dithomi ntate a bolelle ntate o mong hore yena o na le sephiri o na le secret a bolelle ntate o fela a utlwe ka o sane ha tsamaya batho ba e bua taba eo o tlo ya ho yena thomi ya hae a re motswalle wa ka mogotsi wa ka wa e nketsa sona wa e o bolella batho mapona aka wa e o bolella batho secret ya ka ke ne go tshepile o le motswalle wa ka batho se ba tseba sephiri sa ka batho se ba tseba mapona aka hobane motswalle wa ka o nketsa jwalo ha tloa mo motho a ipolaye hobane secret ya hae motswalle wa hae o mo disappointile a e hlahisa jwanong ke batla mo bathong ba sa tsebeng hore motho o ipolaela eng ba ska re mamang o ipolaetse mamang ba re motho o itseng ha a tshepahale motho ha a ka ipolaya for wena o tsebe hore wena ha o tshepahale motho o nka bophelo ba hae a bo behe mo wena o tlose bophelo bong ha a ipolaele hore wena o motle ke itse mo ho lona mo lefatsheng ha ona motho o motle ntho e etsang motho ke nama le masapo fela le tshobotsi ya mo a tswang teng ha ona motho o a ka ipolaelang wena hore o ema spinning 3 hours o itukisa motho ha ka se ipolaele motho o ema 3 hours a itukisa ha o ema 3 hours o itukisa mo spinning o tjore o na le problem o aware hore wena ha o shebahale so o tlamele o iketse hore o shebahale motho o shebahalang a eme 3 hours mo spinning no bana betso ke a le kopa hona le ditori tse hlahellang mo pampiring everyday hona le di-suicide tse ba mo pampiring everyday ke a le kopa bana betso ha ebe ntate o tloetse lelapa la hao hobane o le tloedisa ke motho o dulang 3 hours mo spilling motho ha se yena ntate kgutlela morao lapeng